Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg cov uas hmov thiab tshua sawv daws. Hmo no yog ib hmo uas tshwj xeeb thiab yuav los ua qhov clip video ntawm no qhia rau peb sawv daws. Ces hmo no yog tus phooj ywg uas nim no Nchaiv Yaj Channel ntawm no nws tau kom kuv pab nws qhib nws tshooj YouTube los mus ua qhov chaw nrhiav nyiaj online rau nws. Ces yog ntawd lub sij hawm no kuv yuav los pab nws ua qhib. Yog li ntawd tej yam uas kuv ua kuv ho tsis txawj los nej kuj zam lub txim pub rau kuv, kuv ntseeg hais tias nej twb muaj coob coob leej uas nej twb ua tau zoo kawg li lawm. Tab sis kuv tsis tau txawj thiab ces kuv los xyaum xwb, qhov twg kuv ua yuam kev no los nej ho qhia kuv thiab, lwm zaug kuv thiaj ho paub ua kom zoo tshaj no mus ntxiv. Ho phooj ywg nim no Nchaiv Yaj Channel na, hmo no kuv los ua seb tau li cas rau koj. Yog hais tias tau lawm no los kom koj tsuas tau txais nyiaj txais kub zoo es tau coj los pab koj lub cuab lub yig mus rau hnub tom ntej xwb nawb mog. Es lub sij hawm no peb yuav los mus qhib ua ke. Ces ua ntej no ces los nias ntawm qhov YouTube ntawm no, nias YouTube ntawm no kom tawm los. Thaum tawm los lawm ces peb mam li mus nkag rau cov YouTube na. Ces lub sij hawm ntawm no ces nws tawm page YouTube cov duab ntau ntau no los lawm yom. Ces nyob ua pawg ua lug qhov no, ces cov no tseem tsis tau yog nws cov, ces peb los nias ntawm nws tus duab no, nias qhov no na. Ces los mus nias ntawm tshooj no, cov no yog ntawv Thaib xwb, ces qhov no tias kuv tshooj no mas, ces nias qhov no mus los tau, ho nej los nias qhov no los tau. Tab sis cia peb nias qhov saum no mus ua ntej qhia nej cov uas tsis paub, los nej cov paub lawm ces kuv ntseeg tias nej nias qhov twg los yog tag li lawm thiab no, ces peb nias qhov no na. Thaum nias no tawm los ces yuav pom cov no yog nws cov video uas nws tso rau hauv no, ces peb los mus nias ntawm qhov YouTube Studio ntawm no na, ces peb nias qhov no. Nias li no kom nws tawm los rau ces peb mam mus na. Ces thaum tawm li no los ces tsuas muaj nws daim video nyob no thiab nws cov uas nws ua tau ntawd tib neeg saib coob npaum li cas nyob qhov no na. Ces nej saib cov uas tib neeg tuaj saib ntawm no ces lawv yog 3543 leeg ntawm no. Ces cov neeg saib nram no los nws yeej muaj nyob no tib si thiab. Es peb pom hais tias qhov no yog ib qhov uas twb txaus qhib mus rau qhov chaw nrhiav nyiaj lawm. Ces thaum tawm li no los lauj no ces nej los saib sab laug tom no na, saib sab laug no nqes cov kab no los kom txog kab muaj tus me nyuam Hmoob dhia dhia no na. Kab uas nim no Creator Studio no ces nej los nias kab no. Nias kab no ces yuav tawm cov ntawv zoo li no los. Ces thaum tawm cov ntawv zoo no los ces tsis tas koj los nias tej no los yeej tau, ces koj cia los ntaus qhov no tias dhau mus. Qhov no yog rov qab, qhov no tias dhau mus no ces nias qhov no hla dhau mus xwb na. Tes no hla dhau mus saib nws tawm dab tsi los. Thaum tawm dhau mus li no los na ces peb mam los xyuas ntawm no saib nws yuav mus li cas na. Thaum tawm li no los lawm ces los nias ntawm tus me nyuam Hmoob no na, los nias tus me nyuam Hmoob tias tshooj no na. Nias qhov no. Nias qhov no ces tawm daim no los na ces yuav los qhib cov no ntag os. Ces cov no mas zoo nkaus cov hluas twb muab qhib qhib ces nws tawm ib qho no lawm ces peb nkag mus saib ua cas na. Los mus nias no, cov no nws twb qhib lawm tiam sis tshuav qhov no qhov yuav qhib kom tau yog qhov no na ces peb los mus nias tias qhib no na. Yog lawm, cov hluas twb ua los txog tus thib ib no tau lawm ces zaum no peb los mus rau nqe ob mus xwb no. Es qhia rau nej sawv daws li ntawd, nqe ib ces cov hluas nkag mus ces lawv tsis paub ntawv no ces cia li muab ua mus ua los ces tau nqe ib lawm ces tab tom hla mus rau nqe ob na ces peb los mus nqe ob ces peb los mus nias kiag ntawm qhov uas xiav xiav no xwb os, mus kiag na. Tsis pub nkim lub sij hawm, peb nias kiag mus saib nws yuav ua li cas tuaj. Ces qhov no qhia tias los lawm no, nws tau los mus rau hauv AdSense lawm no ces peb nias qhov tias mus ntxiv no na, mus ntxiv, lus Hmoob mas tias mus ntxiv no. Thaum zoo no lawm yog zoo no ces nws rov qab los tawm cov npe ces kom los mus nkag tus npe ib zaug los na, los nkag tus npe no na. Los nkag nws lub npe dua ib zaug ntxiv no. Nkag no ces nws thiaj mus rau tom AdSense no na. Nws lub website yog lub no no. Tam sim no nej yuav pom tias lub website ntawm no yog nws lub lawm no na. Nej saib no yog nws lub website. Ces tam sim no los thaum tawm no los ces nej txav hauv qab zog no ces nias qhov tias mus ntxiv no, nias no. Ces tam sim no ces nws qhia tias mus rau ntawm asset no, asset kom mus qhov ntawd ces qhov yuav mus nrhiav nyiaj ntag no na. Qhov yog koj nias no ces rov qab, ho koj nias no ces mus ntawm asset no ces nws hais li ces nias kiag qhov no rau ntag. Saib zoo os. Nws tawm li no los na. Thaum tawm li no los ces yuav los rau npe ntag na. Nej saib zoo os, thaum zoo li no ces yuav los rau npe nyob ntawm no, npe nyob chaw nyob thib ib, chaw nyob thib ob no ces yuav los rau zoo zoo qhov no, qhov tshwj xeeb qhov no rau kom zoo zoo kom yog yog lwm hnub lawv xa daim ntawv tuaj thiaj tuaj txog koj vaj koj tsev, thiaj tuaj txog koj qhov chaw nyob koj thiaj tau txais na. Ces tam sim no peb pom hais tias yog no lawm ces peb yuav los rau npe qhov no os. Peb npaj saib peb yuav rau npe theem ib theem ob mus rau lub nroog koj nyob, lub xeev koj nyob, thiab koj li xov tooj tej ntawd nyob qhov no txog hnub ntawd lawv tuaj lawv thiaj paub tias yuav ua li cas hu rau koj no na. Peb los mus saib ua ke. Ces yuav los mus muab lub npe no pauv na, lub npe channel no mas nws los tawm no tiam sis mas yog no pauv na, pauv li no. Ces los txog qhov chaw nyob ces los sau lub zos na, lub zos. Ua li no tag ces mus raws nraim cov no ntag na. Sau ntawv Askiv li no xwb os. Sau sau tseem yuam kev thiab. Kuv mam li qhia rau nej os, yuav tsum ua li no mus os. Cia los mus ua ntawv Amelikas es thiaj li yooj yim na. Ua district no thiaj li ua li no. Tag ces Diam Pias, province ib yam nkaus thiab. Ua li no na, ces los mus rau kab thib ob hauv qab no. Peb los mus rau kab thib ob hauv qab no seb nws yuav rau li cas na. Yog tias peb tsis muaj lej tsev tej ntawd ces peb cia los mus sau nim no lub, yog tias teb chaws Viam Nam no xwb na. Nyob Viam Nam ces sau Viam Nam li no xwb. Ces tom no ces VN li no xwb mas. Ces hauv qab no peb mam txuas mus ntxiv hauv qab no na. Ces peb los mus no ces peb los mus sau tias lub moos no na. Ces lub moos nyob no. Tag ces los mus sau qhov no yog lub dab tsi, lub, ces peb los xeem mus sau na. Xyov ua cas nws tsis kam nyob, tsis muaj qhov chaw sau thiab lauj, yog vim li cas lauj? Ces peb los mus txav no kom mus txog nws lub nim no, nws lub nroog na. Xyov nws nyob qhov twg thiab. Nyob no, ces sau tus lav ham rau. Peb sau tus lav ham rau yog 3833, 38 3833 00 no. Qhov no tus lav ham pais xa nis na, lwm hnub lawv thiaj xa.